Adelante. Permiso, don César. ¿Cómo está? ¿Cómo le va? ¿Cómo está? ¿Me permite sus documentos, por favor? Sí, aquí está. El currículum. Bien. Ingeniero comercial. Así es. Perfecto. ¿Licencia de conducir la tiene al día? Sí, al día. Ya, perfecto. ¿Usted está más o menos claro cuáles son los propósitos de nuestra empresa? ¿Ningún problema? Bueno, principalmente... ¿Tuvo algún problema al llegar acá ahora? No. Porque estamos un poquito... A mí... Madre. Perfecto. Aquí están sus... Cuidado. ¿Sí? Ah, Sí, perfecto. mire. Mire. ¡Mierda, no! ¿Hay alguien? ¡Don César! ¡Aló! ¡Mira!